nation, every player, every dream, every fire. Brazil, Portugal, Spain, Argentina, France, England, Germany. It's the World Cup time. June 11, we rise every nation, every player, every dream, every fire. Brazil, Portugal, Spain, Argentina, France, England, Germany. Yamal, Messi, Pedri. Alright, míaƒe nukpɔlawo medo wòezɔ na mi va Eʋenyigba TV. Ke gama gade be mi akɔ egbe ƒe lãmesẽfefewo na wo akɔ ada ɖe mia gbɔ. Ɖo ŋkui be egbe nye eƒe dzinu adrea ƒe ŋkeke bla eve vɔ enie le eƒe akpe eve kple bla eve vɔ adia me. Ke wɔnae nye Eʋenyigba Sport yi ke mi akɔ akɔ ada ɖe mia gbɔ. Ke enya me yi ke akɔe vɛ ne mia ŋkɔnye nye Godwin Aziedu. Yawo eɖu dzi. Akpɔ enya geɖe dzɔ le kɔsiɖa me menye nya vi kura o. Nu geɖe eyi dzi le kɔsiɖa me. Ke nenye be ege ɖe World Cup ƒe nyawo ma, ehe, eva ewu nu azɔ elabe enye nu yi ke nye nu dzɔatsɔ ale gbegbe yi ke wɔna vovovowo yi dzi le World Cup ƒe nya mawo me yi ke Spain va nye ame yi ke ne xɔ ekplɔ mi akɔ wo katã akɔ da ɖe mia gbɔ yi ke nenye be mi va club ƒe nyawo ma eyi ke World Cup ƒe wunua the attention now shift to the club side yi ke signings wo le edzi yim ale gbegbe yi ke yi ke ma akɔ ada ɖe mia gbɔ. So far so good. Club yi ke ne wole signing wɔ ŋutɔ nya be Chelsea egale asie ma. Ehe sama aɖeke mava ko ma se Chelsea ŋkɔ o. Egale asie me ale gbegbe yi ke he yi ke ga set record aɖe yi ke the most expensive signing in the British record nenye be wòva England ƒe aboƒonyawo ma, woa ŋutɔ nya Chelsea ega set record yi ke the most expensive signing yi ke woga awɔ ɖe gama yi ke mi akɔ kia kple bubu geɖe mia akɔ da ɖe mia gbɔ. Ke ne be mi va Ghana dukɔ ma, ŋutɔ ne nya enya geɖe ga ƒo le kevia me yi ke miaƒe sports minister ganɔ nya ɖe ɖem gbɔgblɔm fia. Nenema ke honorable minister, finance minister Ato Forson ye hã nɔ nya ɖe ɖem gbɔgblɔm eya kple bubu geɖewo mi akɔ akɔ da ɖe mia gbɔ. Nenye be mèkpɔ subscribe aɖeke oa, ŋutɔ yɔ e e e ge ɖe woƒe e pla nka social media platform yi ke nàge ɖe YouTube ƒe akpa dzi yi ke nàva subscribe. Nenye be mía va online koa, wowò le anyame gbãtɔ yi ke akpɔ míabe notification. Nenema ke Facebook, nenye be mète ŋu follow mí haɖeke oa, yi nava follow mí. Ŋutɔe mí le e social media ƒe akpa sia akpa, mí le teƒe ɖe sia ɖe yi ke yɔ nɔvia nɔvia ne nɔvia ɖe ne miava anɔ miaƒe emɔɖakaviwo gbɔ yi ke miakpɔ nu sia nu yi ke ayi dzi. Menye nye ɖeka wɔ ne mi akpe ɖe ŋunye be miawo egbea to hã wòadze fiawo to adze egawo to. Alie mekpe va Eʋenyigba TV ƒe yaʋala dzi. Ke wɔnae nye Eʋenyigba Sports. Ok, mi mi abu game wa mi atu ɖe wɔna dzi kpata yi ke manɔ eh, former Blasters ƒe eh, goalkeeper ƒe aƒe me geɖewo fila yi ke eh, Richard Kinson ye nye ame yi ke va aƒe me geɖewo fia. Mi le gɔme sem fia be ye nye ame yi ke ava zu Accra Hearts of Oak tɔwo ƒe eh, new goalkeeper trainer yi ke nu sia nu le gbe, gbɔsɔsɔ be wòade asi agbalẽ te kple Accra Hearts of Oak yi ke ava zu woƒe new goalkeeper trainer. Eyi ke Hearts of Oak akpɔ be reshuffle tɔtɔtɔ ye nye nu yi ke wɔm wole le woƒe aƒoƒoa me yi ke wole enuwo kakam le coach asi ɖem le coach aɖewo ŋu yi ke players wo hã wole asi ɖem le eɖewo ŋu. Eyi ke wokpɔ be o wova nye Bola Goose tɔtɔtɔa wole asi ɖem le ŋu fifia yi ke wodzi be yewoagbugbɔ ase nu sia nu yi ke be new club of players and then new management yi ke woagbugbɔ akɔ ava kɔ da ɖe aboƒoha me yi ke woatrɔ asi le nu sia nu be Accra Hearts of Oak woagagbugbɔ atrɔ afɔ ɖe afɔ ve dzi yi ke wova le nu ƒom kple míaƒe former Black Stars goalkeeper Richard Kingson, ame yi ke wogayɔna be Olelea le nu ƒom kple be wòade asi agbalẽ te yi ke ava zu new goalkeeper trainer ne yewo le akpa ma godzi. Eyi ke nenye be èɖo ŋkui akpɔ be le 2021 Richard Kingsley ye nye ame yi ke ne va xɔ edɔ le asi le ɣeyiɣi kpui aɖewo megbe koa, woga ɖe asi le edɔ ŋu yi ke va join Blasters va zu Blasters ƒe Blasters tɔwo ƒe goalkeeper trainer. Eyi ke míele enu gɔme kuku wɔm fia, míele esem fia be alo edzedzem ƒã be nenye be egbe dze gbe dzi na Richard Kingsley kple Accra Hearts of Oak ke ava zu woƒe new goalkeeper trainer le akpa ma godzi. Nenemae míele egɔme sem fia nye ma. Maʋu du mage ɖe míaƒe defender. Míaƒe defender Alexander Djiku, yes, Alexander Djiku ye nye ame yi ke ne ɖe gbɔgblɔm fia be nenye be wòva Ghana Black Stars a, eye nye ame yi ke kakaɖedzi le ye si ƒã be yemavɔ ɖe eme haɖeke o yi ke nutete gale ye ŋu be yeakɔ ye ɖokui akɔ na nenye be wòva the senior national team, the Black Stars of Ghana, yeakɔ yeƒe ŋutete akɔ ade Black Stars ƒe le le akpamegodi yi ke ele enɔ ɖem gbɔgblɔm fia be Nenye be wòva eye gbɔa, eye wɔna nu sia nu, nenye be wòva gbedzia, eye wɔna nu sia nu yi ke ɖena yeƒe ŋutete akɔ afia Blasters tɔwo. Nenema kee nenye be wòva ɖokui ɖe, woakɔ ye ɖokui akɔ sa vɔa, yesa, yekɔna ye ɖokui kɔ sa vɔ le Black Stars ta. Gake yemekpɔ volume haɖeke o. Nenye be ɣeyiɣia de be yeavɔ le eme alo tsitsi va lé ye hã, menye ame aɖeke gagblɔ o ke yeaɖe asi le edɔ ŋu. Nenemae Black Stars ƒe, Black Stars ƒe defender Alexander Djiku ɖe ŋgbe gblɔ na mí fia nye ma. Be nenye be wòva eye Alexander dzi kua, yekɔna nutete ɖe sia ɖe kɔ na Blasters, yeɖena yeɖokui kɔ fia Blaster nenye be wòva esɔgbea dzi yi ke yewɔna yeƒe ŋutete, yeƒona abo ɖena yeƒe dzi kɔ na Blasters. Nenemae wòɖe ŋgbɔgblɔ fia nɛ mate ŋu be gaƒoƒo de yi ke wòdze be yevo le eme yi ke aretire hã, yeakɔ edɔ akɔ aƒo asi alo yeakɔ yeƒe abo ƒo nyawo akɔ aƒo asi ɖe ɖe nenye be wòva The Senior National Team, The Blasters of Ghana. Gake fifia la, yeakpe ɖe sɔhɛ yi ke ne gbɔna yeakpe ɖe wo ŋu be woaɖe yeƒe ŋutete alo experience vi yi ke ne le ye sia, yeamɛ kple sɔhɛ yiwo katã ne gagbɔna. Ma atu ɖe edzi, mage ɖe míaƒe sports minister Kofi Adam egale ezia me eyi ke ele gbɔgblɔm fia be eye abe ame ɖeka nenea, yeva le kpɔm eye yele edom la be nenye be wòanyɔa, nenye be wòva míaƒe Black Stars kple Black Starlets o, nka Black Galaxies o, nenye be wòva míaƒe national teams wo gbɔa, edze be management woanɔ wo si vovovovo. Gake eya abe management ɖeka ye ko nye le enu yi ke ne le nenye be wòva míaƒe national teams woa, management ɖeka te ko eyawo katã le. Ta eye le dom la, eye ya dze agbagba ɖe sia ɖe be yeakpɔ gbɔ be nenye be wòva míaƒe management woa, woanɔ aboƒoa ɖe sia ɖe nu Kple su be nenye be nu, nu sia nu yi ke nehiã be woawɔ hã, woate ŋu awɔe wòatsɔ le akpamɔgo dzi. Ta maganye be management ɖeka yi ke anɔ abo ƒo nyawo katã dzi kpɔm nenye be wòva all the team management, nenye be wòva, nenye be wòva Blasters ƒe abo ƒo nyawo gbɔa, yeakpɔ mɔnu ɖe sia ɖe alo yeato mɔnu ɖe sia ɖe be yeana be ŋka Blasters tɔwoa, management-a, woamawo le akpa ma godzi. Nenema wòle ɖem gbɔgblɔm fia nenye ma. Mi atu ɖe edzia, mage ɖe Hearts of Oak ƒe aƒe me gage ɖe fifia yi ke míele gɔme sem fia be Sule Adam, Sule Adam, ye nye ame yi ke wova le asi tɔm dzi be wòava nye yewoƒe assistant coach le akpamegodi yi ke menye assistant coach koe wòanye o lo, ele ato mɔ sia mɔ nu yi ke age ɖe the youth side yi ke akpe ɖe youthwo ŋu hã be woava zu ame yi ke wòdze be nɔanye yi ke nenye be wòva Phobians-wo gbɔa, wòakpe ɖe Phobians-wo ŋu nenem le akpamegodi. Nenemae wole ɖe gbɔgblɔm fia na mi. Ta míele gɔme sem be nenye be nu sia nu sɔ egbe ke Sully Adams ava nye Phobians-tɔwo ƒe assistant coach le akpa ma godi. Nenye be eɖo ŋkuia, Sully Adama ye nye former former Accra Great Olympics tɔwo ƒe coach wònye le akpa ma godzi hafi eva tu ɖe eƒe coach ƒe dɔwo dzi. Ta míele gɔme sem fia be Accra Accra Hearts of Lion, sorry, Accra Great Olympics, Accra Hearts of Oak wole emɔ sia mɔ dzi to be yewoaxɔ aƒetɔvia yi ke wòava ge ɖe yewoƒe aboƒoa me yi ke akpe ɖe yewo ŋu kple susu be akɔ aboƒoa akɔ ɖo teƒe yi ke wòdze be wòaɖo le akpa ma godzi. Ma atu ɖe edzia? The countdown to Ghana most anticipated domestic football fixtures has been has begun after the Ghana Football Association confirmed the date for the two super clash encounters between Ashanti Kotoko and then Accra Heart of Oak le akɔwodzi yi ke míele gɔme sem fia be GFA woanye ame yi ke nova ewɔ sike ɖe yi ke va kɔ futures wo kɔ dowe Ghana Premier League the 2026-2027 Ghana Premier League season a wova kɔ futures wo kɔ dowe yi ke míele gɔme sem fia be the most anticipated domestic future eyi ke nye Accra Accra Heart of Oak kple Ashanti Kɔtɔkɔa, enu sia nu sɔgbe eyi ke wova kɔ ekɔe da ɖe anyi. Wò ŋutɔ nenye be èse Accra Heart of Oak kple Accra Ashanti Kɔtɔkɔa, akpɔ be yenye the biggest game nenye be wova Ghana Premier League a, yenye the biggest game. It's a rivalry game ale gbegbe eyi ke wova ɖe wɔna ya kɔ dogoea, mía ese gɔme be wova kpɔ date kɔ dogoe yi ke ƒoha eve yiwo ke woanɔ egbe dzi anɔ abo ƒom le akpɔmewo dzia, wova ɖee dogoe. Eyi ke wɔna anɔ dzi le March the 13, March the 13 a, ye wɔna ava va dzi le half eh. Asante Kɔtɔkɔ ƒe aƒeme ye wɔna gbãtɔ ava va dzi le. Ke December 14th to December 17th akpa evelia ava nɔ edzi vam le Accra Hearts of Oak ƒe aƒeme. Nenemae wòle ye nye ma. Former Blasters assistant coach Roger De Sa on the Blasters players. Roger De Sa, míaƒe assistant coach, ame yi ke nye assistant coach of Ghana Blasters, the former one of course, enye ame yi ke ne ɖe gbɔgblɔm fia be nenye be wòva Blasters ƒe players oa, akpɔ be humility, ɖokuibɔbɔ, enye nu yi ke ne le wo me ale gbegbe eyi ke yemekpɔ ɖokuibɔbɔ ma ƒomevi le player aɖeke me o. Togbɔ be eɖewoa, nuteƒekpɔkpɔ nye nu yi ke su wo si kple eɖewoa, nuteƒekpɔkpɔ ye nye nu yi ke ne le wo me ale gbegbe alo the potentials, the potential one, the experience one, wonye enu yi ke ne bɔ ɖe wo si gakea, wobɔbɔ woƒe ɖokui nya yi ke yewogblɔ na woa, wogbɔgbɔ be yewoawɔe le akpawo dzi yi ke ne ɖe gbɔgblɔ fia be nenye be wova humility ɖokuibɔbɔa, yekɔe ne Black Stars player wo ale gbegbe elabena wobɔbɔ woƒe ɖokui ale gbegbe nenye be wova sɔgbe dzia. Ta nu yi ke wodze be yewoawɔ le me e e USA dukɔ ma ye ma yewote wɔ elabe teƒe yi ke wodze be yewoaɖoa ye ma yewote ɖo elabe players woa alo Black Stars a nenye be wova Black Stars a Mímekpɔ le gbɔsɔsɔ yi ke atu ɖe míaƒe wɔnawo dzi o alo akɔ Black Stars akɔ xɔ World Cup o. Gake round of 32 a teƒe ma ye wòdze be míase ye na míese teƒe ma la, ta 100% ƒe nuteƒewɔwɔa eyae ɖeviwo kɔ kɔ na yewo le akpa ma godzi. Ta eɖe gbɔgblɔ na mí be nenye be wòva humility a, ebɔ ɖe players wo gbɔ ale gbegbe yi ke woɖe woƒe nuteƒewɔwɔ kɔ efia yewo le sɔgba dzi. Ke ma atu ɖe edzi akpɔ be the sports minister Kofi Adam egale eŋu ma ke. Eɖe gbɔgblɔm fia be Blaster, Blasterless kple Blast Queen woa, yewole mɔnu ɖesiaɖe tom be yewoa axe bonus ɖesiaɖe yike kpɔtɔ yewomekɔ na woa, yewoato mɔ ɖesiaɖe nu yike anɔ ɖem anɔ kɔkɔ na wo le akpa ma dzi. Nenemae míaƒe sports minister Kofi Adam ɖe gbɔgblɔ na mí fia be yeato mɔ sia mɔ nu be yeakɔ bonus yiwo katã nesusɔ ne yike yewo abe dukɔ nene yewo le Black Queens o, Black Princess o kple the Black Satellites a, yewoato mɔ sia mɔ be nka yewoakle bonuses mawo katã le akpa ma godzi. Ma aganɔ kpɔtɔ ma makpɔtɔ manɔ gegem ɖe míaƒe Minister of Finance, Minister of Finance a ato force enye ame yi ke ne ɖe gbɔgblɔm fia be eye abe ame ɖeka nenea, yele ato mɔ sia mɔ dzi yi ke ega yi ke yewogblẽ ɖe Black Star 58 million yi ke yewogblẽ le Black Star ta, yele ato mɔ sia mɔ yi ke axɔ gama le wo si le akpɔmegodzi. Nenemae wòɖe gbɔgblɔm fia be yeato mɔ sia mɔ nu yi ke axɔ ega yi ke yewogblẽ le 58 million yi ke yewogblẽ le Black Stars ŋua, yeato mɔ sia mɔ nu yi ke axɔe le akpɔmegodzi. Nenye be ega va ɖo dukɔ me koa, yeaxɔ ega ma le eme hafi susɔewoa, ale yi ke wole wɔ ge woawɔe. Nenye be èɖo ŋkui, àkpɔ be míaƒe Black Stars of Ghana, àkpɔ be wova kpɔ gome le USA, Canada, Mexico ƒe xexeme godoo ƒe ʋuʋui yi ke ne eva va dzia, àkpɔ be wokpɔ gome le eme. Eyi ke ega yi ke míaƒe president, government kɔ ne Black Stars wo le akpa ma ya nye 58 million ya nye ega yi ke wokɔ na wo le akpa ma godzi. Ta mí eɖe gbɔgblɔm fia be yeato mɔ sia mɔ be axɔ ga togbɔ be ega yi ke FIFA akɔ ne dukɔa mete ŋu kpɔ va ɖo haɖeke o. Ta nenye be ega va kpɔ ɖo koa, yeadze agbagba ɖe sia ɖe yi ke axɔe le wo si le akpa ma godzi. Nenemae wòɖe gbɔgblɔm fia ye nye ema. Ma anɔ gegem ɖe míaƒe legend Asamoah Gyan ƒe aƒeme megaɖo fila yi ke míele egɔme sem fia be etɔa menye nu yi ke negava le o. Sa Asamoah Gyan woƒe fada yi ke nye nu yi ke va trɔ megbe le akpa wodzi yi ke eɖe gbɔgblɔm fia be o enye nu yi ke nedo dzidzɔ na ye pa be enɔ agbe yi te ke ŋte kpɔ yeƒe nuteƒewɔwɔ ale yi ke yete dze agbagba le sɔgbe dzia enɔ agbe te kpɔ yeƒe nuteƒewɔwɔ ta enɔ gbɔgblɔm nɛ be vava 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 ye nye nu yi ke yeado nɛ le akpamɔwo dzi ta Asamoah Gyan míaƒe legend Asamoah Gyan baby Gyan eƒe fada George Gyan o Gyan Boafoa ye nye ame yi ke neva trɔ megbe le akpa ma godzi nenemae wòle ye nye ma ke nakpɔ be Black Black Queens woa wole egba dzi wole egba dzi ale gbegbe yi ke wole dzadzraɖo ɖe sia ɖe wɔm hena eƒe ma ƒe Women AFCON yi ke ava va dzi le Morocco dukɔ ma wole agbagba ɖe sia ɖe dzem ke etɔa wova kɔ woƒe ʋuʋui mamlɛ yi ke nye preparation a wova kɔe kɔ ewu nu le gama yi ke wonɔ go dom kple Malawia akpɔ be age ame ene eyae wokɔ kɔ de ɖɔme na Malawi dukɔ yi ke mete ŋu ka ɖeke le eŋu o. Ke kɔsiɖagba akpɔ be hoʋiʋlia ye nye nu yi ke adze gɔme le akpa ma godzi yi ke Black Stars woa akpɔ be wole group D, group D wole le akpa ma godzi yi ke Fiflae enu sia nu sɔgbe be Black Queen woa woage ɖe esɔgba dzi yi ke woava ɖe woƒe nuteƒewɔwɔ akɔ afia. Le Black Queen wo ƒe nya ma me akpɔ be The Black Satellites wo hã wole etoa me. Wole etoa me yi ke wole dzadzraɖo ɖe sia ɖe wɔm hena woaƒe zombie tournament yi ke ava va dzi le Cote d'Ivoire dukɔ ma. Akpɔ be wole nu sia nu wɔm hena dzadzraɖo wɔwɔ hena gomekpɔkpɔ le wɔna ma me yi ke wonɔ go dom etsɔ yi ke neva yia wonɔ go dom kple Semafi. Ƒe football club a eye wole go dom le akpa ma yi ke wodo age eve na wo yi ke woxe ɖeka le ŋu. Nenemae wòle ye nye ma. Ke fifia masɔe kpe ɖe ɖuƒe kple eviawoa, nu sia nu sɔgbe hena eƒea me ƒe woafɔ zo bi qualifies woa ƒe akpa dzi yi ke woava anɔ woƒe nuteƒe nuteƒewɔwɔ ɖem anɔ fiafiam Ghana dukɔ le akpawo dzi. Ɖe woate ŋu aqualify age ɖe Afcon under under 20 Afcon ɖe woate ŋu aqualify anɔ ge ɖe Afcon under 20 ma? Nenye be ɣeyiɣi da mía ale yi ke wòle koa, mí aɖee akɔ akɔ ada ɖe mía gbɔ le akpa ma godzi. Ma anɔ gegem ɖe gbetadukɔ me ziɖeka ziɖeka manɔ gegem ɖe gbetadukɔ me. Akpɔ be míele egɔme sem fia be nyatakaka aɖewo do go fia be le kɔsiɖa yɔ va ya akpɔ be míese gɔme be Pep Guardiola ya nye nu yi ke ava anɔ Italia dukɔ me yi ke anɔ Italia ƒe avodaha kɔm yi ke anɔ asi trɔm le ŋu. Ke míele egɔme sem fia be e reject offer, e reject offer ma be ao, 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 yemate ŋu anɔ Italia ƒe aboƒoha me o, yemate ŋu akpɔ gome alo akpe ɖe Italiantɔwo ŋu yi ke ava nɔ woƒe aboƒoha tsɔm le akpa godzi o. Ta efifi le efia yi ke mele nu ƒom akpɔ be Pep Guardiola ye nye ame yi ke ne reject that offer be yemate ŋu a coach Italian football club ye nye nu yi ke ɖem ɖe woɖe ɖe gbɔgblɔ na mi fia le akpa wo dzi. So after considering the proposal, Pep Guardiola has decided to step away from football temporarily to spend time with his families, reach out and then return to the management at a later stage. Nenema wòle ye nye ma. Ta egblɔ be ao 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 eyi ke wokɔ nu sia nu vɛ ne ya enye ame yi ke ne ɖe megbe de megbe le dɔ ŋu yi ke be yeawɔ yemate ŋu agaxɔ aboƒoha aɖeke fifia yi ke anɔ edzi eyim o alo anɔ manage wo ta ya a spend time le ye srɔ̃ kple ye viwo gbɔ yi ke ye hã yeaɖu agbe vi aɖe nenye be eza do woate ŋu agblɔ be daddy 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 woate ŋu awɔ atu ne ye faa nenema ye Pep Guardiola ɖe gbɔgblɔ na mi fia nye ma be ya spend time kple ye vi kple ye srɔ̃wo le akpa ma godzi ke míele gɔme se eyi ke Pep Guardiola nya ɖe asi le edɔ ŋu edɔ ŋu nyɔ kɔa akpɔ be Italian ame yi ke nye CEO management manager ne Italian Football Federation a Paolo Maldini ye nye ame yi ke ne kɔ phone eyɔ Andrea Pirlo be hey Pirlo nu ka wɔm ele gbɔsɔsɔa eva ne nava a coach Italian Football Club na mi le akpa godzi. Ta fifia eyi ke mele nu ƒom akpɔ be Andrea Pirlo nu sia nu sɔgbe be wòava zu Italian new manager na akpa ma godzi ta nenema ye míele egɔme sem fia ye nye ma. Eyi ke nenye be enuwo sɔgbe akpɔ be eyi ke mía lé ŋku ɖe enu ŋua, ɛɛ, Northern Jürgen Klopp ye nye ame yi ke neva de asi agbalẽ te 4 year deal yi ke wòsign kple Germany yi ke be yeava zu Germany new head coach. Nenema wòle ye nye akɔme nye ma. So he led the national team through Euro 2028 and then 2020 2030 World Cup. Nenema wòle ye nye ma. Ta akpɔ be Jürgen Northern Klopp ye nye ame yi ke neva de asi agbalẽ te be yeazu Germany new head coach. Akpɔ be yi ke akplɔ wo to Euro 2028 and then World Cup 2030 yi ke ava va dzia, nenemae wòle ye nye ma yi ke akplɔ wo age ɖe wɔnawo mee. Nenemae wòle ye nye ma. Ke míele gɔme sem fia be Patrick Evra, Patrick Evra, nu sia nu sɔgbe be wòazu Senegaltɔwo ƒe abo ƒe hehenala ye eyi ke wova ɖe asi le Pape Thiaw ŋua, akpɔ be egbe dze gbe dzi na Senegal Patrick Evra kple Senegalese Football Federation be Patrick Evra wòava anye yewoƒe national head coach le akpamagodi yi ke nu sia nu sɔgbe be Patrick Evra wòava zu Senegaltɔwo ƒe head coach na akpamagodi ta nenemae míele egɔme sem fia ye nye ema. Ma aʋu dua mage ɖe Ma anɔ tutum ɖe edzi ziɖeka ziɖeka keŋ. Àkpɔ be fifia efia transfer ƒe wɔnawo le etoa me gidigidigidi. Nenema wòle ye nye ma, transfer ƒe wɔnawo nye nu yi ke ne le etoa me gidigidi. Ta míele egɔme sem fia be Chelsea wonye ame yi ke Àkpɔ be e e Chelsea Football Club wonye ame yi ke ne le egbɔsɔsɔ fia be yewoadzra Trevor Chalobah, Trevor Chalobah na Komotɔwo yi ke míele gɔme sem fia be Komotɔwoa wonye ame yi ke no prepare offer nyui aɖe kɔ vɛ na Chelsea yi ke fifia fia wole enu ƒom fia wole enu ƒom fia be ŋka wòava azu yewoƒe aboƒola le akpɔmegodzi ta Patrick, sorry Trevor Chalobah kple Chelsea tɔwoa wonye ame yi ke ne le nu ƒom fia be wòava azu yewoƒe aboƒoa ta. Ne be egbe dze gbe dzi na Trevor Chalobah kple Chelsea Football Club, Como kple Chelsea Football Club ke Trevor Chalobah ye nye ame yi ke age ɖe Como ƒe aboƒoa me. Nenemae wòle ye nye ema. Ta ma anɔ etutum ɖe edzi. Akpɔ Michael Olise set to move out of the Villa he has lived. In since joining Real Bayern Munich in 2024, the property owned by Joren, Joren Boateng is now being put up for sale after being rented to the French winger. Tamila Gomez fia be Michael Olise enye ame yi ke adzo le aƒe yi ke me wòle le Bayern Munich adzo le aƒea me. Nakpɔ be afia enye Joren Boateng ƒe aƒe wònye yi ke wòɣe nɛ le eƒe eyi ke wòyi ɖe aboƒoa me 2024-2026 2020 2024 season a 2024-2025 season a akpɔ be teƒe ma ye wòva nɔ ye nye ma ke míele gɔme sem fia be Michael Olise ye nye ame yi ke adzo le afi ma elabe Jordan Boateng ye nye ame yi ke ne gblɔ be ao fifia afia yele edzram le akpa ma godzi. Manchester United are considering a move for Tottenham Hotspur's fullback Jack Space Michael Michael Carrick is expressed by the 25-year-old after his display for England at the World Cup. The total value Spurs at 40 million pounds. Nenema wòle ye nye ma. Ta míele gɔme se be Manchester United a wonye ame yi ke fifia wole enu ƒom fia be yewoa ate ɖe Tottenham Hotspurs tɔwo ŋu yi ke aƒo nu kple Jack Spurs nenye be enu dze enu dzi na woa ke woakplɔ Jack Spurs akɔ va Manchester United ƒe abuʋua me. Ke na ɖo ku dze akɔ sɔhɛ vi ya ewɔ nuteƒe le World Cup ƒe nyawo me eyi ke wònɔ kpekpe ɖe England dukɔ ŋu akpɔ be eƒe nuteƒewɔwɔ nye nu yi ke neva edze Michael Carrick ŋu ale gbegbe yi ke wòle nu ƒom be nenye be Manchester United management ate ŋu akplɔ xexea akɔ va Manchester United ƒe aboƒoa me akpe ɖe ye ŋu papapapa. Ke fifia fia Tottenham tɔwoa woanye ame yi ke le gbɔgblɔm fia be nenye be Manchester United tɔwo kɔ 40 million pounds kɔ vea yewoaɖe asi le sɔhɛvia ŋu yi ke wòate ŋu adzo le yewoƒe aboƒoa me age ɖe Manchester United ƒe aboƒoa me. Arsenal are preparing 70 million bid for Newcastle United capito Bruno Gomes. Bruno Gomes. Newcastle knew the Brazilian want to join Arsenal with discussions advancing in recent days. Ne ne be ese gɔme akpɔ be Arsenal tɔwo nye ame yi ke le gbɔsɔsɔ fia be yewoa akɔ ega abla ega lɔbɔ akɔ yi na Newcastle tɔwo 70 million pounds be yewoa axɔ Bruno Gomes ame yi ke nye Brazil Brazilian international yewoa akplɔe ava yewoƒe aboƒoa me. Ke Newcastle tɔwo nye ame yi ke le gbɔgblɔm fia be yewonya be Arsenal nye nu yi ke ne le gbɔsɔsɔ be yewoakplɔ sɔhɛvi akɔ va yewoƒe aboƒoa me. Ta nenye be wokɔ ega nyui aɖe kɔ va yewo gbɔa, ke yewoaɖe asi le sɔhɛvia ŋu yi ke wòate ŋu adzo le yewoƒe aboƒoa me. Nenemae wòle eye ma. Ke fifia fia Newcastle, Arsenal kple Bruno Gomes wonye ame yi ke ne gblɔ egbe dze gbe dzi na wo ta. Fifia ya nu yi ke ne kpɔtɔ koe nye be ka Arsenal akɔe de eme be alo Newcastle United akɔe de eme be o Bruno Gomes ate ŋu adzo le yewo gbɔ age ɖe Arsenal tɔwo ƒe aboƒoa me. Nenemae wòle eye ma. Ke míele egɔme se fia be Harry Kane enye ame yi ke atrɔ ade asi agbalẽ te kple Bayern Munich tɔwo ƒe aboƒoa yi ke ate ŋu anɔ wo gbɔ le ɣeyiɣi yi ke gagbɔna. Ke míele egɔme se fia be Al Hilal nye ame yi ke nele nu emɔ ɖe sia ɖe dzi to be yeakplɔ Harry Kane akɔ va yewoƒe aboƒoa me Saudi Pro League me. Gake míefia Bayern tɔwo be ao, yewodi be Harry Kane negakpɔtɔ nɔ yewo gbɔ le ɣeyiɣi yi ke gagbɔna. Nenemae wòle ye nye ma. Real Madrid are willing to sell Aaron Tchouameni after Manchester United made an enquiry for the midfielder. Nenemae wòle ye nye ma. Ke Real Madrid tɔwo fia wole enu sia nu wɔm be nenye be ega nyui aɖe va yewoaɖe asi le Aurelien Tchouameni ŋu wòadzo le yewoƒe aƒeƒoa me yi ke wose be o Manchester United wole egbe biam ku ɖe aƒetɔvia ŋu kɔa, woɖe mɔ be o nenye be ega enyoa yewoate ŋu aɖe asi le eŋu yi ke wòadzo le yewoƒe aƒeƒoa me teƒe ɖeka wòdze be yeayia wòate ŋu ayi ɖe teƒe ma godzi. Cristian Romero is expected to leave Tottenham Hotspur and then does not plan to stay. Nenema wòle nye ma after Inter Milan have opened talk with the Argentine defender agent over a possible move. Barcelona also remain interested with Marcel, another centre back before making the move. Milan gɔme se fia be Cristian Romero enye ame yi ke be yeadzo le Tottenham Hotspur ƒe aƒuxɔ me yi ke megale ready be yeanɔ Tottenham Hotspur ƒe aƒuxɔ me yi ke mi ese gɔme fia be Inter Milan tɔwoa wonye ame yi ke nege ɖe eƒe agent dzi be ao leke aƒetɔvi aɖe mɔ le ŋu yi ke míate ŋu akplɔe va míaƒe aƒuƒoa me eyi ke wole nu ƒom fia nenye be egbe dze gbe dzia ke Cristian Romero age ɖe Inter Milan tɔwo ƒe aƒuƒoa me. Ke míese gɔme be Barcelona tɔwoa wonye ame yi ke ne le sɔhɛvia hã dim be yewoage ɖe yewoƒe woage ɖe yewoƒe aƒuƒoa me ke ebe hafi Cristian Romero age ɖe Barcelona ƒe aƒuƒoa me ke ɖeko woadzra player aɖe either Pau Cubarsí loo alo woadzra Jules Kounde hafi wòaga Cristian Romero ate ŋu age ɖe woƒe aƒuƒoa me nenema wòle ye nye ma. Arsenal have identified John Stone and then Edwin Konsa as their choice to replace William Saliba after he has got injured. Míele egɔme sem fia be Arsenal tɔwo nye ame yi ke ne wo identify Aston Villa tɔwo ƒe megbeƒola Edwin Ezri. Ezri Konsa, Ezri Konsa, nenema wòle ye nye ma. Ke John Stone hã le agbalẽ dzi na wo nenye be enu sɔgbea, yewoate ŋu ade asi agbalẽ te kple sɔhevi yawo ƒe dometɔ ɖeka yi ke wòava anɔ William Saliba teƒe eyi ke wòge ɖe injury alo wòkpɔ injury-a, wòava anɔ eteƒe yi ke anɔ aƒetɔvi ya teƒe hafi wòava atrɔ ava. Nenema wòle ye nye ma. Ke míele egɔme se fia be Liverpool have joined the race for Nico Williams, but Arsenal are currently ahead in the pursuit. Arsenal have renewed contact with the Atletico Club winger as Andrea Berta explore a potential deal. Nenema wòle ye nye ma. Williams has a 77 million release clause, which Arsenal and other Premier League clubs are capable of triggering. Nenema wòle nye ma. Ke míele gɔme se fia be Liverpool Football Club wonye ame yi ke le gbɔsɔsɔ fia be yewoade asi agbalẽ te kple William Nico Williams le akɔwo dzi. Ke míele gɔme se fia be Arsenal tɔwo hã nye ame yi ke ne woge ɖe race me be yewoaxɔ sɔhevi ava yewoƒe aboƒoa me. Nenema wòle ye nye ma. Fulham have joined the race for Arsenal winger Reiss Nelson as the Gunners consider letting him leave this summer. The 26-year-old is also attracting interest from Barca, from Benfica and then Valencia, with his current Arsenal deal entering its final season. Nenema wòle nye ma. So Nelson is preparing to continue his career overseas after turning down interest from several Premier League sides. Ta míele gɔme se fia be Fulham wonye ame yi ke ne woge ɖe race me be yewoaxɔ Arsenal tɔwo ƒe winger Reiss Nelson akɔ va yewoƒe aboboa me. Eyi ke míele gɔme se fia be Arsenal tɔwoa wonye ame yi ke ne le gbɔsɔsɔ fia be yewoaɖe asi le sɔhɛ yi ke wòadzo le yewoƒe aboboa me. Ke 26-year-old enye ame yi ke ne le attraction ne Benfica kple Valencia nye ame yi ke ne le gbɔsɔsɔ be yewoakpɔ sɔhɛ akɔ va yewoƒe aboƒoha me. Chelsea are interested in signing Bayer Leverkusen winger Kerem Djilobodjic. Nenema wòle ye nye ma. So the Blues are at an early stage in their interest in the Bosnia and Herzegovina international. Ta míele gɔme se fia be Chelsea tɔwo nye ame yi ke ne te ɖe Bayer Leverkusen tɔwo ŋu be yewoaxɔ woƒe winger yi ke woɖe ŋkɔ na be Kerem Djilobodjic akɔ va yewoƒe aboƒoa me yi ke wòava kpe ɖe yewo ŋu. Nenema wòle ye nye ema. Manchester United are preparing 90 million move for Lille midfielder Ayyoub Bouaddi. Manchester United a wonye ame yi ke ne woɖe ga 90 million kɔ ge ɖe Lille tɔ dzi be woaɖe asi le yewoƒe woƒe woƒe domeƒula yi ke woɖe ŋkɔ na be Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi, ame yi ke nye Morocco international yi ke kpe ɖe Morocco tɔ ŋu le World Cup ƒe akpa dzia, akpa eƒe nuteƒewɔwɔ nye nu yi ke va dze papapa eyi ke Manchester United a wonye ame yi ke ɖo prepare 90 million £90 million kɔ ge ɖe wo dzi be ao ne woaɖe asi le Ayyoub Bouaddi gbɔ ne ŋu ne yewo ke wòava akpe ɖe yewo ŋu le Manchester United ƒe aƒoƒoa me. Nenema wòle ye nye ma. Ke míele gɔme se Manchester United tɔwoa, woanye ame yi ke wonɔ gate ɖe Bournemouth ŋu be wòaɖe asi le woƒe domeƒula yi ke woɖe ŋkɔ na be Taylor Adams a wòaɖe asi le yewo ŋu nenye be wòate ŋu ava kpe ɖe yewo ŋua, ne wòava akpe ɖe yewo ŋu nenema wòle ye nye ma. Ke míaƒe nyaselawo ke ma akɔ nɔ enu wu ma. Akpɔ be Chelsea Football Club a wonye ame yi ke no announce the signing of Morgan Rogers tso Aston Villa ƒe aƒoƒoa me nenema wòle ye nye ma. Ta Chelsea tɔwoa wonye ame yi ke no announce Morgan Rogers tso Aston Villa ƒe aƒoƒoa me. Ke ega £117 million nye ega yi ke wokɔ ɖe kɔ va ƒle sɔhevi akɔ va Chelsea ƒe aboƒoa me nenema wòle ye nye ma. Eyi ke wo announce akpɔ be Manchester City wohã nye ame yi ke ne wova announce the signing of Elliot Henderson, Elliot Henderson tso Nottingham Forest ƒe aboƒoa me nenema wòle ye nye ma. Ke ma agbugbɔ ava afi me yi ke ma ava kɔ enya ɖeka eve aɖewo ne mi hafi ma atso le ezia dzi. Ke ma anɔ Black Starlets ƒe aƒe me. Ele When was the last time you heard of Black Starlets? Miaƒe Black Starlets, when was the last time? Nyema, as for me, I can't remember the day we remember Black Starlets. Miaƒe tell me ke mi gaɖo ŋku miaƒe Black Starlets dzia, nye megaɖo ŋku tell me ke mi míeɖo ŋku alo míekpɔ le sɔgbe dzi ke wole woge ɖe international stage alo national stage abe CAF Champions League and then sorry, CAF ƒe akpa dzi kple World Cup ƒe akpa dzia, nyemenya nyemegakpɔ Black Starlets kpɔ yi ke woge ɖe Africa dukɔ me. Nenye be wòva under 20 CAF under 20 ƒe wɔna wa nyemegakpɔ Black Starlets kpɔ. Elabe nenye be mi ge ɖe WAFU Zone B qualifiers wa akpɔ be teƒe ma mía qualify le hafi age ɖe CAF ƒe akpa dzi. Ta nenye be mi nya ge ɖe WAFU Zone B ƒe akpa dzi akpɔ be teƒe ma ko mi drop na le yi ke mi megakpɔna gome le nenye be wòva Africa mi megage ɖe Africa anɔ gege ɖe world stage mi megage ɖe kpɔ. Why? is it so? Nu ka ŋuti mi megakpɔna Black Starlets? Elabe those days nenye be ese Black Starlets a, nenye be Black Stars mele edzi fa ne mi o, akpɔ be Black Starlets a woanye ame yi ke ne fɔna dzi ne mi. Wokpɔna gbɔ be o yewoaɖu dzi yi ke na dzidzɔ makɔ va mía me. Gake megali o. Black Stars pro, Black Starlets hã pro, Under 17 pro. Naneke megale move ne mi ŋu o. Nu ka gbɔ wòtso? Can you tell me the reason? Ɖokui be gakpɔtɔ le Eʋenyigba TV ƒe yaʋa le dzi ke wɔna nye Eʋenyigba Sport yi ke le mia gbɔ ɖo. Ke enya me yi ke ne ɖoku ɖo ne wɔna ŋkɔe nye Azedu Godwin Yawo eɖu dzi. Mi le Facebook, mi le YouTube, teƒe ɖe sia ɖe le social media ƒe yaʋa la dzia, mi le teƒe ma. Ate ŋu anɔ woƒe gbedasi ɖo nam le Facebook ƒe akpa dzi, ate ŋu aɖo woƒe gbedasi ɖa. Black Starlets, nègase Black Starlets ƒe ŋkɔ kpɔa? When was the last time you heard of Black Starlets? Charlie, this thing, like, you know, like I can't figure it out. Mese gena gɔme o. Nenye be míegblɔ be Kurt Okraku kple eƒe management, they are not doing anything good for the Black Star, for the mother Ghana. Maybe ame aɖewo agblɔ be, "Oh, míawo la mi mi tsi atsitre le GFA alo football management ŋu le Ghana dukɔ me." But it's not so. Ɖeko mi di be enua nyuitɔ ne wɔ. Now, under 17 recruitment ele dzi yim. Akpɔ be phase one eva dzi yawo ɖe etsɔ yi ke ne va yi phase one va dzi yi ke woaga select player wo yi ke woa represent national under 17. Let me tell you categorically, magblɔ na wo be wo select their players, wo select woƒe player wokɔ da ɖe xoxo hafi le miaƒe ŋkume ble. Because nenye be player wo tso under 15 a, woge ɖe ŋka under 17. From under 17 a, woge ɖe ŋka under 20. Teƒe ma ye player wo groom na player wo le. Ta nenye be enuwo ma nyonyo from the juvenile stage o, akpɔ be nenye be woɖo the Black Starlets yi ke nye under 20 ehã ma nyo. And under 20 wotsɔ afi gena ɖe ŋka senior national team me. Ta nenye be woge ɖe senior national team me, akpɔ be team a, you will see that kind of identity, that kind of familiarity between the players. Gake enua enu nyuietɔ mele dzi yim o ta akpɔ be there is no identity, there is no familiarity yi ke ne le míaƒe senior national team me fifia o. Ne wotsɔ ake le mi wole mie flum yi ke woanɔ mɔ sia mɔ dzi to be ŋka woakɔ aflu ŋkume ne be o mia, the thing is not good. Charlie, enua menyo from the beginning tso gɔmedzedze, enua menyo tso gɔmedzedze o. Ta ne be wòva national stage a, mele nyonyo gɔ. Now woga yina ɖe ɛ ɛ ɛ ɛ WAFU Zone B yi ke wa a compete kple Cote d'Ivoire ene, Nigeria kple etɔwo. Monday they will be in action against Nigeria. And fifia efia nenye be me ɖo me ka ɖe edzi be ame geɖe ƒe susu le game ma alo ame geɖe ƒe susu le game ma ŋu be o Black Starlets yina ɖe bɔl ƒoƒe, Black Starlets yina ɖe competition awo, because nyɔnu aɖeke megale mía me o. Enu the team is dead. Team eku. The team is dead. So there is no way mi edzi enyɔnyɔ ma ge ɖe mía me be o okay, mía akpɔ nu yi ke wɔ ge Black Starlets le, mía kpɔ nu yi ke wɔ ge players wo le. Charlie, those days, Andre Ayew, Andre Morgan Ayew, I can remember vividly. Eh, Daniel Agyei, those days player mo akpɔ be they pass through the juvenile stage, they pass through the under 20. Samuel Nkum, Agyemang Badu, all those players are from the under 20. They are from under 20. Tafi ma wo groom no le kɔ gena ɖe ŋka the senior national team. Ke akpɔ be player ma wolé ɛ ɛ ɛ wotso that place yi ke gena ɖe ŋka the senior national team. Gake fifia ne mi tsoa ke mi le foreign nya, we are going outside looking for players. Mi xɔa mi gblẽ enu yi ke miawɔ hafi those days enu yi ke wɔ mi nɔ hafi nɔ player wo kpɔm gena ɖe national team ma, mi gblẽ nua, enua mele nyonyom o. The thing is not moving again. Now we are after foreign players. We are after foreign players. Look at our Premier League. Look at the Ghana Premier League. Ɖe ɖe be míate ŋu akpɔ player player wo le Ghana Ghana Premier League ke akɔ a represent Black Stars a? Do you think we can pick players from the Ghana Premier League yi ke a represent the senior national team a? How? Let me ask you this question. Nenye be ebe mebua, why is it that anytime we enter the CHAN tournament, yi ke woyɔna all the local based players wo, ga mi ɖoɔ? We never move forward. Mi meɖona teƒe aɖeke o. Group stage ko mi gena la, even these days ko mi ga qualify now. Mi me qualify now. Why? Because the league isn't attractive. The league isn't attractive. Ta akpɔ be all the football matches in Ghana, football ƒe nyawo le Ghana ya la, nu sia nu megale dɔ wɔm na mi o. Nothing is moving on again. All these things are happening because our management are failing us. Our management are failing us. Kurt Okraku, kple they are failing us. They are failing us. Because I know those days, you can Black Stars when you Black Stars. Charlie, under 20, I can remember Asifua, kple they carried the Black Starlet. 2010, at the world stage, under 20, against Brazil, we won the cup. 2013, semi-final, third place. Eke Kurt Okraku va akpɔ be Black Starlets meganye Black Starlets o. Charlie, Monday they will be in action. They will be in action against Nigeria. Mia akpɔle game ava yi. Samuel Ajima Maxwell Konadu, Maxwell Konadu ye nye woƒe hehenala. Yi ke ɖe woagate ŋu aqualify age ɖe Africa ƒe akpa dzia alo woagatsi woafo woagatsi nka West Africa yi ke moage ɖe Africa ƒe akpa dzi yi ke woava nɔ woa qualify age ɖe Africa Under 20 yi ke ava va dzia. The Black Starlets agate ŋu aqualify. Enye nye mekpɔ be míate ŋu aqualify because the way things are, Charlie, for some times now mi megase Black Starlets ƒe ŋkɔ kpɔ. Mi megase ŋkɔ kpɔ. Nenye be wote ŋu qualify then plus wònye na mi gake ɖe woate ŋu aqualify a nenye be eyi ɖoa mía anya. Wɔ mage ɖe mage ɖe Black Queens ƒe akpa dzi, mage ɖe Black Queens ƒe aƒe me. Akpɔ woawo hã fia so far so good yi ke wole dzadzraɖo ɖe sia ɖe yi ke dzadzraɖo esɔgbe yi ke woge ɖe Morocco dukɔ me be woava aʋli ho nenye be wòva Africa ƒe akpa dzi. Akpɔ be Women AFCON, Women AFCON eye nye nu yi ke ne le edzi le Morocco dukɔ me eyi ke Black Queens hã le etome. So far so good yi ke le woƒe agbagbadzedze me akpɔ be wodze agbagba le woƒe preparation hã le friendly match yi ke ne woƒoa akpɔ be wodze agbagba le friendly match yiwo katã ne woƒo wodze agbagba. Eka hã fia be nka wole ready hena Women AFCON yi ke ava va dzi le Morocco dukɔ me. Nenye be ele ŋku le players yiwo ke ne woyɔ kɔ ge ɖe egbe dzi akpɔ be wole egbe dzi like nuteƒekpɔkpɔ su wo si, the likes of our striker Sharon Sampson kple etɔwoa akpɔ be wole agbagba dzem ale gbegbe yi ke nenye be enu sia nu sɔgbea woa anɔ kpekpem ɖe Black Queens ŋu. Ɖe míate ŋu axɔ kplɔ this time a? Ɖe míate ŋu axɔ kplɔ this time a? Because for some times now la akpɔ be mi ma xɔ nenye be wòva Women's AFCON a mi me ʋe se kpɔ kura. Our best is the third place yi ke mi eva ele le eƒe yiwo ke ne va yi last edition mi va kpɔ third place ye nye miaƒe best yi ke mi ele gake fifia fia the way things are going la meka ɖe edzi be enu sia nu sɔgbe yi ke mía anɔ ekɔm ɖe dzi kpɔ. Nigeria akpɔ be they are continental masters nenye be wòva Women AFCON a akpɔ be woanye ame yi ke ne xɔe wu with 10 woxɔ ame ewo ame ewo ye woxɔ le akɔngo dzi yi ke South Africa kple Equatorial Guinea hã xɔ eve ke South Africa xɔ ɖeka. Ta akpɔ be nenye be wòva Women AFCON a Nigeria ye dominate na wo e dominate hã. Akpɔ be the just ended one a woawo nye ame yi ke ne xɔe. Woawo nye defending champions wo yi ke wogava tournament me. Ɖe míate ŋu aʋli ho kple Nigeria yi ke anɔ CAF xɔ me. Akpɔ be Morocco, the host nation so hã last edition a wole second yi ke wo kple Nigeria woyi ɖe final hafi Nigeria va xɔe le wo si. So nenye be enu woasɔa, mía akpɔ le yi ke hoʋli ma ava va dzea. Sunday yi ke hoʋli anɔ egɔme dze. Hoʋli anɔ gɔme dze Sunday yi ke Black Star Black Queen woa akpɔ wole group G, group G wole le akpɔ godzi. Let me try and then bring you the full draw. Yeah, the table, the draw. Ame yi ke míanɔ ego dom kplea, ma akɔ okay. Ma akɔ nɔ dada ɖe mi gbɔ. So mía producer ne ekɔe da ɖe emɔ dzi na mi yi ke míakpɔ draw. Oh, okay. Aha. Ta draw ye nye ma. Draw ye nye ma yi ke Black Queens wo woanɔ etome. Wole group G. Group G wo wole le akpa ma. Ta nenema wòle ye nye ma. Ta nenye be ele ŋku le ŋua, akpɔ be mi le eho mi le group me kple Cameroon, Mali kple Cape Verde. Ya Cape Verde. Míaƒe group ye nye ma. Ghana, Cameroon, Mali and then Cape Verde. Ta míaƒe attention anɔ that group. Míaƒe attention anɔ group ma ŋu. Ke akpɔ be group A a Morocco, the host nation, and then Algeria, Senegal and then Kenya. Ke group B a akpɔ be South Africa and then Cote d'Ivoire, Burkina Faso and then Tanzania. Ke group C a the defending champions Nigeria kple Zambia, Egypt and then Malawi. Nenemae wole ye nye ma. Ta Sunday hoʋli adze gɔme ke South Senegal kple Algeria woanɔ woƒe enɔe kpɔm kpɔ nenema wole hoʋli dze ge gɔme dze ge hafi Morocco kple Kenya hã woanɔ woƒe ɖokui kpɔm kpɔ. So let's watch out for the Black Queens. Let's watch out for the Black Queens because so far so good woƒe preparation a edze fia be o woate ŋu awɔ nuteƒe le this year Women AFCON ƒe wɔnawo me. Mie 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 mekpɔe nenema be woate ŋu awɔ nuteƒe. So let's support them. Let's support them with our full support. Kpɔe so be woate ŋu awɔ adze agba le this year World Women AFCON ƒe wɔnawo me. Ke ma aʋu du ma age ɖe gbetadukɔ me. Mage ɖe Chelsea Football Club. Manɔ Chelsea Football Club ƒe aƒeme yi ke nenye be èlé ŋku le Chelsea ŋua, akpɔ be so far so good. Eyi ke wova appoint Xabi Alonso. Xabi Alonso akpɔ be woƒe signings wo fifia akpɔ be wole direction ɖeka to. Ke míese gɔme fia be enu sia nu sɔgbe yi ke woaxɔ Maxi Lacroix akɔ va aboʋua me the one of the defenders yi ke woaxɔ tso Crystal Palace akɔ va Chelsea ƒe aƒoƒoa me. Eyi ke fia be Chelsea wo announce Morgan Rogers. Ke nenye be enu sɔgbea akpɔ be Lacroix hã ava kpe ɖe eŋu. Ke Marco Palestra ye hã wo sign tso Atalanta ƒe aƒoƒoa me. Ta akpɔ be so far so good Chelsea ƒe signings woa akpɔ be wole egbe dzi yi ke wole asi ɖem le player aɖe ŋu. Míele gɔme sem fia be Trevoh Chalobah wole nu ƒom kple Como yi ke adzo le aboƒoa me yi ke aɖo ta Italy gbedzi yi ke ava nɔ Como joining. Ta so far so good ne Chelsea Football Club mekpɔ be wo change direction vi aɖe. The direction has changed. Yi ke gbã ale yi ke wonɔ ɖeviwo ƒlem yi ke all the potential ko ƒlem wonɔ. Ta akpɔ be the experience yi ke akpe ɖe team ŋu be wòa ayi ŋgɔa akpɔ be meli o. Ta so far míekpɔ be woƒe signings woa wole dzedzem fia be woxɔe de eme alo Xabi Alonsoa eƒe direction ye zɔm transfer wo le. Ta ale yi ke enuwo ava ayia, well, mi akɔ akɔ ada ɖe mia gbɔ. Nenemae wòle ye nye ma. Ke fifia ya akpɔ be players wo alo player yiwo ke woge ɖe pre-season ƒe tournament a, well, woɖe do goe be player mawoa, wogena ɖe pre-season ƒe tournament. Ta ekpɔ be ame yiwo ke ne kpɔ gome le World Cup ƒe nyawo me, at least aɖe ame yiwo yi ke ne woyi ŋgɔgbe ʋɛ ge ɖe quarter final kple semi final wa akpɔ be woawo la woma join pre-season fifia yi ke woanɔ aƒeme vi ɖe hafi woa join. Ta player yiwo yi ke ne nɔ alo wo confirm fia be woawo woyina ɖe pre-season tɔ fifia le Australia dukɔ me. Goalkeeper Robert Sanchez ye hã ekpɔ gome le nenema ke Philip Jorgensen kple Teddy Sharman Lowe ye hã ƒe ŋkɔ le agbalẽ dzi. Mark ye hã ƒe ŋkɔ le agbalẽ ye nye goalkeeper yiwo ke ne wole eyameʋu me fia ɖo ta Australia dukɔ me. Ke defenders woa Marco Palestra, George Acheampong, Wesley Fofana and then Mamadou Sarr, Tosin Adarabioyo and then Somolei, Somolei, nenemae wòle ye nye ma. Aaron, Aaron Asemeno, Aaron Asemeno, ke Lawe Cowell and then Jorrel Hato and then Emelano, Emenelo, Emenelo, nenemae defender woawo nye ma. Ke le midfielder ƒe akpa dzia, Romeo Lavia and then Dario Essogo, Harrison Walsh and then Omaro Kellyman kple Watson. Ke le ŋgɔgbe ƒolawo akpɔ be Cole Palmer, Jamie Gittens and then Estevao William, Kavoma Coman, Kavoma Ku McQueen, Kavoma McQueen, nenemae wòle ye nye ma. Ke Dastan Sampav, Dastan Sampav, player yi ke ne woge ɖe yameʋu me yi ke ɖo ɖo ta preseason ƒe wɔnawo me woe nye ma. Nico Jazuli, Nico Jazuli and then Joao Pedro, Liam Delap le ŋgɔgbe ƒolawo ƒe akpa dzi ye nye ma. Ke woyina ɖe preseason tɔ hafi ame eve wòsusɔe woava nɔ kpekpe ɖe wo ŋu. Nenemae wòle ye nye ma. Ke ma azɔ mage ɖe eh, Pep Guardiola, Pep Guardiola kple eh, what do you call it? Italy. Pep Guardiola kple Italian Football Federation. Fifia nyatakaka aɖe do go míese va yi be eh, Pep Guardiola ava nye eh, Italiantɔwo ƒe hehenala alo Italian manager. Ke fifia ya eyi ke Paolo Maldini kple etɔwo kɔ proposal kɔ ge ɖe Pep Guardiola gbɔa, akpɔ be le Pep Guardiola ƒe demanda, wome e, e, Paolo, e, Paolo Maldini mete meet Pep Guardiola ƒe demand o. Enu yi ke dim Pep Guardiola le alo proposal yi ke Pep Guardiola di be ne wokɔ vɛ na ya medze ŋu. Numanti ta ŋka wòƒo proposal ƒu anyi be ao, proposal ma ya menyo na ye o. Yemate ŋu atso le Man City ƒe aboƒoa me yi ke age ɖe Italy ƒe aboƒoa me yi ke proposal yi ke dinye la yemate ŋu akpɔe o. Ta nenye be èɖo ŋkua, akpɔ be Italian Football Federation a, enu yi ke dim wole be yewoawɔ nye be ka yeate ŋu a reset yewoƒe football. Ta akpɔ be Italy-a naneke meganye naneke na wo. Last years 2022 World Cup akpɔ be wome qualify o. Ke le This year hã womega qualify o. Ta akpɔ be Italian football la enye nu yi ke ne tɔtɔ egblẽ ale gbegbe yi ke wobu be o nenye be yewote ɖe Pep Guardiola ŋua, ŋutɔ nya Pep Guardiola with his experience la ate ŋu ava kpe ɖe yewo ŋu yi ke atu aboƒoha ɖo yi ke agbugbɔ adze nuwo gɔme new adze gɔme new gake well Pep Guardiola ekpɔ proposal be ao menye nu yi ke ne ede ye dzi o ta ya spend time le ya aƒeme ye srɔ̃ kple ye viwo gbɔa well edidi ye mega na wo ga ɣeyiɣi kpɔ o eye fla ya nɔ aƒeme vi ɖe yi ke aɖu agbe vi aɖe le wo gbɔ hafi agage ɖe football ƒe enyawo me. Ke eyi ke Pep Guardiola ɖe asi le edɔ ŋua ye wova xɔ Andrea Pirlo Andrea Pirlo be wòava anɔ edɔ nu. So far Andrea Pirlo ɖee wòdze ne edɔa like ate ŋu awɔ dɔa because mínya Andrea Pirlo le eƒe managerial career akpɔ be eyi ke wòva Juventus a enuwo meva nyo nɛ o yi ke wova nye le edɔ gbɔ yi ke wònɔ aƒeme hafi kɔ gena ɖe kɔ yina ɖe Italia yi ke ava zu Italy tɔwo ƒe manager. Well le enye gbɔ nya nenye be elé ŋku le Andrea Pirlo ŋua le eƒe nuteƒekpɔkpɔ nenye be wòva Italian national team a enye nu yi ke ne sɔgbɔ. Nenye be wòva respect hã la, player woakpɔ respect ma nɛ elabe enye ame yi ke ne wɔ nuteƒe ne Italian football ale gbegbe yi ke kpe ɖe Italy tɔwo ŋu. Nenye be wòva Italian football, eƒe nuteƒewɔwɔa edɔ atsɔ ale gbegbe. Ta le that respect la, player woakɔe nɛ elabe enye nu yi ame yi ke ne kpɔ nuteƒe le sɔgbea dzi ale gbegbe. Well, nenye be wòva coaching aspect akpɔ be menye player ɖe sia ɖe yi ke ne dze agbagba le sɔgbe dzia eyae va nyena the best coach o. As for that one is a fact. Mova nyena the best coach o. Ta ɖe eyi ke club football menyo na Andrea Pirlo ɖe ɖe national team anye nu yi ke akpe ɖe ŋua. Well, mi a mekpɔ be nka enye nu yi ke akpe ɖe ŋu elabe when it come to club management la ele vovo ne national team management. National team management la akpɔ be enye nu yi ke anɔ anyi ʋu hafi ava ƒo abo ɖeka yi ke ana be you relax on the job yi ke abu tame ku ɖe ale yi ke edi be yewoƒe players woa ne woaƒo bɔl ne ye. Ta meka ɖe edzi be Pep Guardiola is a good signing, is a good signing for the Italian football. Nenye be enuwo dze gbe dzi na woa, well eyi ke Jared Gattuso va nɔ edɔ gbɔa, akpɔ be enuwo menye nu yi ke ne va tsɔ afɔ ne o. Well, will Andrea Pirlo be that missing piece yi ke akpe ɖe Italian football ŋu be wòaɖo ɖoƒe yi ke wòdze be ne woɖoa? Ke le nenye be eva national national teams o, akpɔ be Germany wonye ame yi ke ne wo announce. Jurgen Klopp abe woƒe hehenala nene. Jurgen Klopp me enye mekpɔ be enye is one of the best announcement I, I have ever heard so far when it comes to uh, national team management elabe Jurgen Klopp a eƒe nu yi ke wòwɔ le Liverpool hã míekpɔe and enye ame yi ke agava tu ɖe edɔ yi ke eka German tactician Joachim Löw Joachim Löw edɔ yi ke Joachim Löw wɔ hafi dzo le edɔ gbɔa ekpɔ be eyi ke Joachim Löw dzoa akpɔ be Germany football club a meganye nu yi ke nye le afɔ ve dzi o because those days we know German machine, German machine, the passing and then all those things akpɔ be eyi ke Joachim Löw dzo le edɔ gbɔa enua katã wobu. Ta eh, ame yiwo katã va Hansi Flick and then eh, Julian Nagelsmann eyiwo katã wova akpɔ be enuwo meva tsɔ afɔ na wo. Well, now they announce Jurgen Klopp as their new head coach. Enye mekpɔ be enye nu yi ke ade wo dzi elabe Jurgen Klopp a the kind of philosophy yi ke ne le esia akpe le eh, German eh, football ŋu elabe eh, eh, ale yi ke ale yi ke German tɔwo operate now that is how he operate the gegenpressing they, they, they have the materials uh, uh, German Musiala, Kai Havertz, uh, and then all the players who have ele wo gbɔ yi ke woakɔ German football akɔ ɖo ɖoƒe yi ke wòdze be woaɖo. So the announcement announcing Jurgen Klopp as their new head coach, I think it's a plus for them. It's one of the great announcement yi ke míese nenye be wòva football. Well, akpɔ be all the big guns are shifting into the national teams. Míakpɔ ale yi ke wɔna ma hã ava ayi la. Ke ma atu ɖe edzi ya, ma age ɖe Well, ma age ɖe eh, Arsenal, ma ge ɖe Arsenal tɔwo ƒe aƒeme yi ke Arsenal wole mɔ sia mɔ dzi tom be yewoaxɔ eh, Bruno Gomes akɔ va yewoƒe aboʋua me eyi ke eh, akpɔ be wo kple Chelsea ye le deal ma me. They eh, wogblɔ nu sia nu sɔ. They, they have they have come to agreement uh, to sign Morgan Rogers uh, from Aston Villa gake uh, Chelsea to backdoor yi ke va uh, convince ɖevia kple Aston Villa yi ke woxɔ ɖevia yi ke fifia fia míele gɔme sem fia be nu sia nu le gbɔsɔ fia be woaxɔ uh, Bruno Gomes akɔ va yewoƒe aboƒoa me. Well, nenye be wòva Bruno Gomes ƒe side akpɔ be wogblɔ egbesɔsɔ va nu sia nu sɔgbe yi ke Bruno Gomes a ele didim be yeage ɖe Arsenal Arsenal Football Club ƒe aƒeme. Gake kuxie nye be Newcastle tɔwoa, womele didim fia be yewoa aɖe asi le ɖevia ŋu wòadzo nenema o. Gbã, they are not willing to sell the guy. Uh, Newcastle are not willing to sell Bruno Gomes, but Arsenal said they want the guy. Arsenal be yewodi be nka eh, Bruno Gomes a wòava yewo gbɔ. Ta wole nu sia nu wɔm. Fifia fia wo prepare 70 million pounds eh, be woakɔ eh, yenye bid yi ke wo prepare kɔ yina Newcastle. Well, will Newcastle agree to accept the bill? Will Newcastle accept the bill? Ema eh, mi mekpɔ nya haɖeke o. Ta fifia fia nenemae wòle ye nye ma. Eh, Newcastle tɔwo le agbagba ɖe sia ɖe dze alo Arsenal tɔwo le agbagba ɖe sia ɖe dze be yewoaxɔ eh, Bruno Gomes akɔ va yewoƒe aƒoƒoa me. Well, time will tell, time will tell. Nenye be eh, wa a, eh, Bruno Gomes ava va eh, Arsenal ƒe aƒoƒoa me hã, well, mi anɔ egɔme sem. Nenemae wòle ye nye ema. Ma akɔ tu ɖe dzia, enya susɔe, enya susɔe. Well, enya susɔe yi ke ma akɔ ne mia, akpɔ be fifla fia, nyatakaka aɖewo do go fia be eh, CAS, eh, Court of Arbitration, Court of Arbitration, woanye ame yi ke ne wodo go fia be oh, eh, fifla ye fia, yewole gbɔsɔsɔ be yewoa a release eh, the controversial, well, magblɔ controversial eh, nkia well, ma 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 makɔe le eh, akpɔ be eh, le eƒe yiwo va yia le 2025 eh, Africa Cup of Nations yi ke ne va yi dzi le Morocco dukɔ me. Nenye be eh, we can recall la, eh, Senegal ye nye ame yi ke ne win ekplɔa gake eh, CAF woto teƒe aɖe be ao. Ale yi ke enu yiwo ke ne va yi dzi hafi eh, Senegal tɔwo va zu ekplɔxɔla menye enu yi ke ne tsɔ afɔ ta wova gblɔ be ao yewoxɔ ekplɔ le Senegal si kɔ na Morocco yi ke wo award three goals and then 3 points wokɔ na Morocco ekɔ ekplɔ kɔ kpe ɖe ŋu na wo. Ke Senegaltɔwo be ao yewo hã yewo malɔ̃ gbea yewo hã malɔ̃ etsɔ. Ta wokɔ nya kɔ yi ɖe CAS, Court of Arbitration for Sport, Court of Arbitration for Sport. Wo wokɔ nya kɔ yi nɔ ame yi ke alo nenye be wòva football ƒe enyawo dzia, Court of Arbitration of Sports a ye nye ame yi ke nye the highest authority nenye be wòva football matters wo. Court of Arbitration for Sports wonye the highest authorities wo. Nenye be wo nya tso nya me na wò koa, well, evɔ. Ame aɖeke mekpɔ mɔ agaƒo nu aɖeke o. Ta ame mawo Senegaltɔwo kɔ enya kɔ yina be a yewoxɔ ekplu, yewo ƒete yewonya be o yewoxɔ ekplu gake ee CAF woanye ame yiwo kɔ va gblɔ be o yewoxɔ ekplu le yewo si kɔ na Morocco. Yewomenya nu kae ne dzɔ ta ne ge ɖe eme ne yewo. Ke wokɔ enya kɔ yina CAF e CAS a wonɔ anyi ʋuu yi ke wole ɖem gbɔgblɔ na mí egbea be a enya yi ke Senegaltɔwo kɔ vɛ ne yewoku ɖe CAF ŋua yewose. Ke 8 October of this year, 8 October yi ke ava va, yewo unveil the verdict. Ale yi ke enyametsotso kɔ yia, ame sia ame ase. Gake hafi yewoato nya ma, ame aɖeke mele gama nɔ ge kpli yewo. It will be closed door. Closed door ye woawɔ wɔna le. So eh, nenye be eh, ale yi ke verdict ava kɔ yi, yi ke CAS ƒe nyametsotso ava kɔ yi, we ɖee woagbugbɔ akɔ ekplɔ akɔ na Senegal be o, ekplu yi ke woxɔa, woxɔe dedie, naneke metso eme o. Alo woatɔ ɖe CAF ƒe eh, enyamedzodzro alo nyametsotso ayi ke CAF be o, ekplɔa Morocco ye dze nɛ. Abe enu yi ke Senegal va wɔ le egbee dzia, menye nu yi ke ne tsɔ afɔ ta yewokɔ ekplɔ ne Moroccoa. We, will CAF stand on CAF appeal or CAF judgement? Wɔ nenye be ɣeyiɣia da 8 October ale yi ke wònye koa, mi akɔe da ɖe mia gbɔ le eya ƒe la dzi. Wɔ miaƒe nukpɔlawo eye wɔ game ade be ma atso ɖe ezea dzi. Ame ɖeka meyina eza dona o. Ta teƒe ye gamea va gblẽ mi ɖo enye ya. Mede akpe ne miwo katã, ame yiwo katã nele to dzi alo nɔ woƒe mɔ ɖeka gbɔ, lé woƒe fonwo ɖe asi le nɛtiwɛkiwo session be yewoa akpɔ wɔna. Mede akpe ne miwo katã. Miwo miwo katã wɔe hafi wɔna dze fiwo to dada to. Ke mazã mɔnukpɔkpɔ ya ado baba ne aze ku aze do ƒomeɛ. Fifla fia wole konyi fam ale gbegbe elabe wobu woƒe nɔvi ame yi ke woɖe ŋkɔ na be aze du aze ku kpɔmɔ, Mrs. Mrs. Azedu Azeku kpɔ mɔ eyi ke wobua wo le konyi fam ale gbegbe. Ta fiflae nusianu sɔ be eyi ke woava xɔ ameyinugbea tso motion yi ke etɔa woaɖoe le etɔgbuiwo gbɔ. Medo baba ne mi, nenema ke míaƒe ame yiwo katã ne le to dzi le mía ƒome miawoe wɔ ɖeka kplim hafi egbetɔ hã dze fiɔ tso gato. Friday by this time míaganɔ mia gbɔ kple Evenyigba Sports ƒe wɔnawo. Enya me yi ke neɖo ku ɖo ɖe wɔna ŋkɔe nye Azed Godwin Yaw Edu dzi. Akpe ne mi, ŋkekea ne dzedzi na mi. Up next enye News ƒe wɔnawo. Minɔ to dzi na mi, megatrɔ miaƒe mɔɖakavia kɔ da teƒe aɖeke o. Ŋkekea ne dzedzi na mi. Bye. Ame manɔamesi eye na mezɔ ale. Nane manɔamesi eye na mezɔ ale. Ɖeko nàkpɔ nye mo ɖa, menye ɖe mefiɔ ye o. Aya ye bɔm lo. Aya ye.